Үйәбілуге кәнчәрі жие керген экологическай барайығын көрі-көрі болла. Бұйылғы 11 түгілін ұтылар тәрәхіңе бөлі-бөліқ түйет ұлығын алын сүйі қөренәтшілері мұхыннулар. Бу керек бастан бүлі улугар 2-нче суллакка бөлүтәге педагогический колледж преподавателя Ирина Петрова көгөләһеннән сагаламыта. Ол сагалаһаны ян күн билгеләр дылы тегин быспакка сылын аксын төйт бүлү беле хулустаргар үст төмәгеннән ытылдылар. Ол курдук бастан оскола иһинен онтон улустагы күрәк түмегеннән сүмәрдәми тоглар региональный күрәккә кыттыны ылар ческерикселләр. Быйылгы күрәк кабылларына биһиге кыттаачылар бу бехен ого келен кыттаһыжаллар үһә билүне электртен бардыттан бу ого кыра эрдәгәттән саңара үрәнәре киһине кытта кәпсәтә үрәнәре бу жарыктак болута ордук огого үсүгәйдик жаяр экология тулалы рейгәне карастырга үрәтәргә ого бәйтин төрөпүттерин кытта маннык үлеләре проекттары оңоро үрәнәре ордук тухалак тиһәне онан бу биһиге кенчәри ден күрәк битен иникитин даганы маннык үрдүк тахамнаакты ытыакпыт. Быйылгы күрәккән юрбаттан бүлүттән барыта бихонога келен хәтта кайскандан проекттарын көмүскәтләр. Ол курдук нюрболуһутан Кәлбит Антоновка орто сколатын юрнәчләре. Убайды балыс талоновтар багасыннан телгәһәдә түмә кабәйләрен үлеләрен көмүскәтләр. Тәгәбит туһунан били кәпсән аны көмүскәп бәбитер тәгәбитер бар. Эби тохтак биден дешка пашакалак бәбитер җәбитер. Он хачыл тимер хачыл осто пас он бисен сайын бар. Он эби фонтан синен бисекин эбер битер кайыбын. Кенчәри жиекерген экологический проекттарын көрүүгө биһиги кыттыбып бытыраатта бастакы кыттаачылардан биддестере болар болу диханыбыт кассылына экелеммит бу местелехебит быйыл эме уон огонагаллыбыт уонна бары местелехеннер оголор бүдделби үйөрдүлер төрөпүттере эме үйөреннер бараар турабыт. Бу курдук кенчәри жиекерген экологический көрүтүн күрәгә салын аксын кыттаачыларын аксан элбән нелене сайдытыгар тупсарытыгар тухунар проекттар никитин дәби турохтара. Евгений Тайтонов, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидения, Үйәбілі.